Bien, vamos a seguir con el ejercicio a partir de donde lo habíamos dejado. Teníamos dibujado la campana y el tiro de la chimenea, pero esto no estaba recortado, no estaba acabado. Entonces, la manera más práctica de hacer el recorte es resolver la intersección entre ambos. Me pongo aquí en una capa, por ejemplo la capa auxiliar, selecciono ambos elementos y le doy a intersecar o intersección, perdón. Fijaros, aquí me ha aparecido la intersección, que es esto de aquí, que lógicamente por la posición que tiene el prisma en relación al cono, con estas dos caras de atrás son dos rectas, porque son dos planos que pasan por el vértice del cono y por lo tanto la intersección son generatrices, y con los otros dos planos verticales me da dos arcos de hipérbola. Si os miráis el apartado de cuádricas que os hemos pasado como tutorial, veréis un poquito esto explicado. Venga, tengo hecha esta intersección. Ahora, por ejemplo, me voy a ocultar el cono y aquí tenemos la intersección encima del prisma. Pues voy a recortar el prisma contra esta intersección. Selecciono la intersección, le doy a recortar por la parte de abajo, y ahí ya tenemos el prisma recortado en base a la intersección. Activamos ahora el cono y desactivamos el prisma. Y ahora podemos recortar el cono contra esta misma curva intersección. Le damos a recortar contra aquí, esto. ¿Veis? Y hemos hecho este agujero en el cono. Si ahora activamos el prisma, tenemos el prisma y el cono que tienen, por aquí el humo tiene continuidad, el humo puede salir porque esto está agujereado. ¿De acuerdo? Bien, vamos a ver, ¿qué más viene ahora? Ahora viene este cilindro de aquí, este cilindro vertical, que podemos obtenerlo como extrusión de esta misma circunferencia de la base del cono en esta dirección. En esta dirección, es decir, hacer una extrusión en dirección hasta este plano de aquí que está 10 centímetros por encima del punto del suelo, del punto más bajo. Por lo tanto, bueno, me voy a marcar primero este punto a 10 centímetros por arriba, lo tengo ya aquí, lo había ya aquí previamente marcado. Sería ese puntito de aquí. Vamos a abrir otra capa y otro color. Es igual, ya veis, los colores son muy feos, pero es igual, porque luego al final lo uniformaremos todo. Lo importante es poder distinguir las capas para poder desactivar unas cosas u otras, etc. Vale, pues vamos a extruir esto. Extrusión de curva, seleccione la curva a extruir, esta circunferencia que ya teníamos en el cono, pero cuidado, esto me sale en esta dirección. Claro, la extrusión en principio siempre es perpendicular a la superficie que estoy extruyendo, por lo tanto yo le voy a decir dirección y le diré de extruir en la dirección de esta recta, ¿vale? Y sería una extrusión en esta dirección, ¿de acuerdo? Voy a pasarla de largo, y luego cortaremos por un plano que está a esta altura. Nos pasamos aquí el plano de trabajo y nos hacemos un plano auxiliar en este plano de trabajo que está a 10 centímetros por encima del suelo, ¿de acuerdo? Y hacemos un recorte, recortar
contra aquí, esto. Este plano lo podemos eliminar y tenemos hasta aquí este cilindro, que ahora este cilindro hay que agujerearlo. Vamos a dejarlo aquí y lo empalmaremos en otro vídeo.